الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолаш дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха безачарах хилла миска нах. Аллахе доьхуш хилла цо, и миска нах шена безар лолахь бохуш. Пайхамарна Ӏамийна долу доӀа ду: «يا محمد إذا صليت فقل», айхьа ламаз дечу хенахь ала ахь: «اللهم إني أسألك فعل الخيرات», я АллахӀ, доьху ас хьоьга диканаш дар, «وترك المنكرات», вонаш дитар, «وحب المساكين», миска нах безар. «وإذا أردت بعبادك فتنة», я АллахӀ, хьан лайна цхьа фитна ахь дан царна лиъча, уьш галбаха я цхьа хӀума лиъча, «فاقبضني إليك غير مفتون», со дӀаэца ахь хьайга, эцу фитна чу эгна, воьжна а воцуш, тилла а воцуш. Ибн Раджабо боху: «وحب المساكين أصل الحب في الله تعالى». Миска нах безар, иза Дела везаран бух тӀера ду иза. «لأن المساكين ليس عندهم من الدنيا ما يوجب محبتهم لأجله». Делан дуьхьа везар ду иза, бах, то есть Делан дуьхьа везаран бух бу иза, миска нах хьуна безар. ХӀунда аьлча миска нах безар Делан дуьхьа ца хилча, кхин хуьлийла а дац. ХӀунда аьлча цаьргахь дуьне а дац хьуна уьш беза, дуьненан дуьхьа беза. «فلا يحبون إلا لله», цундела Делан дуьхьа бен ца хуьлу уьш безар. «والحب في الله من أوثق عرى الإيمان». ТӀаккха Делан дуьхьа болу безам иза ийманах чӀогӀаниг ду иза. Уггар чӀогӀа йолу мушах, цуьнан гӀортолах цхьаъ ду иза. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет дина сахьабашка, миска нахаца дика хилар дуьйцуш. Абу Зарро боху: «أمرني خليلي بسبع». Сан доттагӀчо, то есть Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суна тӀех дукха везаш сан доттагӀчо, соьга ворхӀ хӀуманца омар дира. «أمرني بحب المساكين», миска нах беза аьлла омар дира цо. «والدنو منهم», царна герга хила аьлла. «وأمرني أن أنظر إلى من هو دوني», омар дира цо соьга сайн лахахь болчаьрга хьажа аьлла. «ولا أنظر إلى من هو فوقي», сайн лакхахь болчаьрга ма хьежа аьлла. Цундела дуьненан хӀуманна тӀехь даим хьайн лахахь болчаьрга хьажа веза, хьайн лакхахь болчаьрга а ца хьоьжуш. Хьайн лахара волчуьнга хьо хьаьжча, чохь меттиг йоцучуьнга хьаьжча, хьо Ӏачу меттехь, хьо волчу меттехь кхачам бийр бу ахь, тоам бийр бу ахь, Далла шукур дийр ду ахь. Хьайгахь йолу могушалле хьо хьаьжча, могушалла йоцуш волчуьнга хьажа. ТӀаккха Далла хастам бийр бу ахь. Хьайгахь даьхни далахь, и хьайла кӀезиг долуш, хала волчуьнга хьажа, тӀаккха хастам бийр бу ахь Далла. Хьайн лакхарчуьнга хьоьжуш хилча, хьайн карахь долчунна хастам ца бо ахь. «وأمرني أن أصل الرحم», гергарло хӀотта аьлла омар дира цо. «وإن أدبرت», и гергарло лелош, и гергарло дӀахьовзахь. «وأمرني ألا أسأل أحدا شيئا», омар дира цо соьга цхьаьнгге цхьа хӀума ма дехалахь аьлла, ма дехалахь. «وأمرني أن أقول بالحق وإن كان مرا», омар дира цо соьга бакъдерг ала аьлла, и мел къаьхьа далахь. «وأمرني ألا أخاف في الله لومة لائم», омар дира цо соьга ма кхералахь Делан хьокъехь бакъдерг дийцаргахь бехк боккхуш волчу бехкамах. «وأمرني أن أكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله», омар дира цо соьга дукха لا حول ولا قوة إلا بالله алалахь аьлла. «فإنهن من كنز تحت العرش». Уьш и لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш дерг, иза Ӏарш бухара хазна, цу чуьра ду хьуна уьш аьлла. Салафаш вай дика хилла болу салафаша, цара омар деш хилла миска нах безар, цаьрца весет деш хилла уьш безалаш аьлла. Суфьяну Саври шен цхьаболу вежаршка кехат яздина цо: «عليك بالفقراء والمساكين والدنو منهم». Хьуна тӀехь ду хьуна миска нахаца, къен нахаца дика хилар, царна герга хилалахь. «فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسأل ربه حب المساكين». Баккъалла АллахӀан элчано АллахӀ Делера доьхура хьуна цо, доӀа дора хьуна цо, миска нах безар лолахь шена олий. ХӀунда аьлча миска нах безар, иза стаг ихласе вуьгуш хӀума ду иза. Ихлас иза вай еш йолчу Ӏамалшийн бух бу иза. И бух ца хилча, вайгара къобал ца еш. Миска нах безаро цу миска нахана пайда баре вуьгу хьо, дика Ӏамал яре вуьгу хьо. Дуьненан хӀуманах Ӏеха ца ло хьо. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Эс дикачу нахах Дала хестош бу дика нах боху. Яа хӀума ло цара, даар ло цара шайна езачохь миска нахана, боберан, йийсархочун. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Баккъал оха шуна хӀара ло Делан дуьхьа. Шуьгара бекхам ца оьшу я баркалла ца оьшу, олий. Иштта Джаъфар, Ӏели ваша, миска нах безара цунна. Цаьрца охьахуьйшура, цаьрца къамелаш дора цо, цара цуьнца къамелаш дора. Цундела Абул-Масакин олура цунах, мисканех да аьлла. Иштта Зайнаб бинт Хузайма, пайхамаран хӀусамнана, миска нахана тӀех чӀогӀа дукха дика дора цо. Цундела Уммул-Масакин олура цунах, мисканех нана аьлла. Ибн Ӏумара дукха хьолахь миска нахаца бен яа хӀума ца юура цо. Цаьрца юьхьа яа хӀума юура цо. Цо олура: لعل بعض هؤلاء أن يكون ملكا يوم القيامة, олий. Там бу-кх хӀорш кхерах цхьаъ къематдийнахь паччахь хила аьлла. Дала шен дикачарах, дика динчарах хила бохург ду-кх. Иштта пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дезаш долчу хиллачу хӀуманах ду, тӀаккха дукха безаш хилла болчу нахах бу дика хаза гӀиллакх долуш болу нах. Ӏабдуллах бин Ӏамро баха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لم يكن فاحشا ولا متفحشا. Мотт ирча болуш вон вацара иза, ирча вацара иза, ирча хӀума дуьйцуш вацара иза, ирча Ӏамал еш вацара иза. وقال, пайхамара элира: إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا. Шух уггар суна дукха безаш берш хаза гӀиллакх дерш бу шуна, элира. Цундела пайхамарна тӀех дукха безаш берш хаза гӀиллакх дерш бу. Иштта пайхамара аьлла: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Шух уггар суна дукха безаш берш, къематдийнахь суна уггар герга хир берш хаза гӀиллакх дерш бу, аьлла. Хаза гӀиллакх хӀун ду? Дика хӀума дар ду иза, эшна долу сийсаза хӀума дитар ду иза. ТӀаккха хаза гӀиллакхо адам къинойх гена воккху цо, сакхте долчу хӀуманах гена воккху цо. Хаза долу гӀиллакх хӀун ду? Бакълер, бакъдерг дийцар, аьшпаш ца биттар, нахаца кӀеда-мерза хилар, шен бусалба вежаршца хаза Ӏар, юьхь елаелла хилар, гергарло хӀоттар, комаьрша хилар, майра хилар, и мел долу хӀуманаш гӀиллакх ду иза. Цундела иштта хьадисехь деана, пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن كنتم تحبون أن يحبكم الله ورسوله. Шуна лаахь АллахӀана а, шуна дезахь шаьш АллахӀана а, пайхамарна а дукха дезийта, فحافظوا على ثلاث خصال. Кхо хӀума ларделаш: صدق الحديث, бакъдерг дийца, وأداء الأمانة, аманат кхочуш де, وحسن الجوار, дика лулахалла а леладе. والحمد لله رب العالمين.